Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no peb rov qab tau los sib ntsib dua lawm thiab. Nyob li hnub no los kuj npaj tau ib zaj xwm txheej uas tshwm sim tau txaus txaus ntshai, yuav rov qab coj los tham tsim kev lom zem txuas mus ntxiv nyob rau saum tshooj huab cua no. Vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej rov qab tig los koom kuv nyob rau zaj no. Sij hawm pib kom mus txog sij hawm xaus seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai thiab xob ib ce mus zoo li cas. Zaj no kuj muaj lub npe hais tias, yawg Nom Pov mus ua luam mob qau los kis rau poj niam muab me nyuam los tuag tag. Kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es yog li no yuav yaum coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej ua lub siab ntev los peb sib coj mus mloog nyob rau zaj no, seb kuv yuav muab txoj kev tham ntawm no tham tau zoo mloog thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Zaj no kuj yog tshwm sim nyob rau xyoo 1999 yuav tawm mus rau xyoo 2000 ntawd thiab. Uas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces yawg Vam Lis thiab yawg Nom Pov lawv kuj khiav los nyob rau ntawm lawv lub zos Av Dub uas nyob puag ze ze rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd yog tuaj taw tuaj rau pem Noom Hej pem no ces kuj yog tuaj thaj tsam li 30 nas this mus rau 1 xuab moos ntawd thiab. Yog tuaj tsheb cav no ces kuj yog tuaj ib pliag xwb no na. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces yawg Vam Lis thiab yawg Nom Pov nkawd kuj los khiav nrog kwv nrog tij nyob rau ntawm lub zos Av Dub ntawd. Ces lawv lub zos Av Dub no ces kuj yog ib lub zos uas ua kwj ha tob tob tas zog, ces cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv kuj los nyob dai npoo kev los yog nyob saum tej qaum kev ua dog dig xwb. Ces yawg Nom Pov thiab yawg Vam Lis nkawd mas nkawd kuj yog ob tug uas ib yam cov laus hais tub lag tub luam tub ncig ntuj los mas nkawd kuj yog muaj nyiaj zog nyob rau lub zos ntawd ces nkawd kuj yog niaj hnub niaj xyoo mus ua lag ua luam yuav nyuj yuav twm yuav nees coj los muag rau sab Nyab Laj teb. Vim lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces cov tub lag tub luam los kuj txawm tsawg tsawg leej thiab, ces yuav nyuj yuav nees yuav twm tej los kuj txawm yuav tau pheej pheej yig na. Ces nkawd kuj yog tuaj mus yuav nyuj yuav twm nyob rau sab Mws Qhas nrad coj los muag xwb, yuav tau ces tej thaum yog muaj tsheb ces kuj ntiav tsheb thauj los, yog tias tsis muaj tsheb ces nkawd kuj cab taw los thiab xwb no na. Ces yog li no muaj ib xyoos uas yuav txog rau Nyab Laj lub tsiab peb caug, lub sij hawm thaum ntawd ces cov neeg los yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob noj peb caug ua ntej tag mas mam li txog rau Nyab Laj lub tsiab peb caug. Ces txog Nyab Laj lub tsiab peb caug no lauj ces nyuj twm los yog nees tej ces kuj yog zoo nqis, lub sij hawm thaum ntawd ces Nyab Laj yuav coj mus tua noj peb caug ces kuj zoo nqis tas zog. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces yawg Vam Lis thiab yawg Nom Pov nkawd txawm tuaj mus yuav nyuj yuav twm nyob rau sab Mws Qhas na. Lub sij hawm thaum ntawd yog mus yuav nyuj yuav twm yog tias nrhiav tau sai ces kuj los tsev sai, ho yog nrhiav tau qeeb ces kuj tsheej li tsib rau hnub rau xya hnub. Ces ib yam hais mus ntev ces xav nrog poj niam pw lawm thiab los mas. Ces nkawd mus yuav yuav nyuj yuav twm nyob rau sab Mws Qhas ces nkawd kuj yog yuav tau, yawg Vam Lis kuj yog yuav tau ib niag nyuj, ib niag heev nyuj no na, ib niag heev nyuj ho ib niag nees. Ho yawg Nom Pov no ces kuj yuav tau ib niag twm thiab ib niag nyuj. Ces nkawd xav hais tias ntiav no los ib tsam ces poob nqis tsheb no ntau ces kuj muab qhov uas kam lais ntawd noj tag lawm thiab ces nkawd kuj maj mam cab taw. Ces los nram Mws Qhas los rau ntawm lawv lub zos ntawd ces kuj yog siv yog cab nyuj cab nees tej ces kuj yog siv sij hawm li ib hnub ke ntau yuav luag ob hnub ke thiab mas mam li los txog rau ntawm lawv lub zos na. Yog li no ces nkawd ib kwv tij los yog ib txiv tub no nkawd txawm los sab nram uas Mws Qhas nrad los ces cab cab nyuj cab twm cab nees ces los poob rau nram uas lawv lub zos Qhab Phaj Nias. Lub sij hawm ntawd mas nyob rau nrad mas txawm muaj ib tug poj nrauj uas to taub hauj lwm tas zog. Ces cov kwv tij uas nyob rau lub zos Av Dub no ces lawv yeej tuaj tham tuaj nrog pw txhua txhua hmo li. Ces nkawd los cab nyuj los txog ntua rau nram Qhab Phaj Nias nrad ces yawg Nom Pov txawm hais rau yawg Vam Lis tias, Thaub, muab nyuj khi no los pom, muab nyuj khi no es wb mus tham hluas nkauj ib pliag zog mam li los no na. Ces cov laus yeej tias mus ua lag ua luam, yog tias koj mus yuav tsiaj tej es yog nraj nraim mus yuav tsiaj xwb no ces thiaj li tsis poob peev thiab ua lag ua luam ua dab tsi los thiaj nce tes. Yog tias koj mus ua niag uas pheej mus tham hluas nkauj mus rau ub rau no tsis yog mus koj txoj hauj lwm ntawd xwb ces ua lag ua luam los kuj yog tsis nce tes ua qhov twg los kuj tsis tau no na. Ces li nkawd los txog ntawd ces yawg Nom Pov mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tham hluas nkauj tas zog. Ces yawg Nom Pov txawm hais li ntawd rau yawg Vam Lis ces yawg Vam Lis tias, Twb yuav txog tsev ces ua siab ntev mam li mus nrog poj niam pw xwb, peb mus tham hluas nkauj dab tsi no na. Ces yawg Nom Pov txawm tias, Yus niag neeg muaj poj niam na, yuav tawm mus ua lag ua luam sab nraud ces twb yog nrhiav tej lub sij hawm zoo li no ho muaj tsawg tsawg lub sij hawm xwb no na. Ces txawm hais li ntawd rau yawg Vam Lis ces yawg Vam Lis nkawd txawm mus tham niag poj nrauj ntawd, niag poj nrauj ntawd mas lub niag npe hu niag Paj Nra no. Ces xyov tsis paub xyov nrauj txiv pes tsawg tom los li. Ces nyob rau hauv lub tsev hauv ces kuj yog tshuav niag leej niam thiab tshuav niag ntxhais thiab, niag ntxhais ntawd nyob rau hmo ntawd mas tsis nyob lawm thiab no na, mus nrog cov phooj ywg pw nruab ze nruab zog lawm. Ces txawm tshuav niag poj nrauj los yog leej niam hu Paj Nra ntawd nyob. Yog li no yawg Vam Lis thiab yawg Nom Pov nkawd txawm muab twm khi rau nram uas qhov peb niag nrad ces muaj ib yim kwv tij nyob nrad thiab ces nkawd txawm muab twm khi es so kaj ntug mam li los. Ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd txawm mus tham hluas nkauj no na, txawm mus tham tus hluas nkauj Paj Nra ntawd ces kuj yog tau tau hauj lwm li hais thiab. Mus thaum twg ces tsis sav li, yeej tau pw tau nrog pw xwb no na. Ces yog li no ces nkawd kuj yog mus tham niag Paj Nra no ces tham tham ces yawg Vam Lis nkawd kuj ob leeg nrog pw. Ces thaum uas ua hauj lwm ntawd ces yawg Vam Lis txawm sawv los nraum zoov no. Sawv los nraum zoov no es ces yawg Nom Pov ua hauj lwm tag ces yawg Nom Pov mam li uas sawv los ces yawg Vam Lis mam li mus ua hauj lwm no na. Ces yawg Vam Lis no txawm los zaum nraum zoov no tos. Ces zaum tos tos ces yawg Nom Pov ua hauj lwm ces ntshe thaum yawg Nom Pov sib daj sib deev los yog ua hauj lwm ntawd ces ntshe tsis looj nab los yog ua li cas no na, ces nkawd mus ua hauj lwm los yog nkawd mus ua lag ua luam ntawd ces nkawd yeej yuav nab npaj, yuav nab uas looj ntawd npaj tib si no na. Ces ua li cas uas yawg Nom Pov ua hauj lwm ntawd tag ces yawg Nom Pov sawv tuaj ces txawm hais yawg Vam Lis tias, Seb koj puas mus lauj, qhav tas zog li no na. Ces tsam no ces los hais li ntawd ces hais kub kub siab li ntawd rau yawg Vam Lis thiab lauj. Ces yawg Vam Lis tias, Yog qhav ces mus sim xwb tiag no na, ncaim ntev lawm thiab ho xav nrog poj niam pw tas zog li thiab no na. Ces yawg Vam Lis txawm hais li ntawd rau yawg Nom Pov ces yawg Vam Lis nkag ceev nrooj mus ces yus yog niag neeg ntshai lauj, yus yog niag neeg ntshai ces tsam no ces yus kuj yog tiv thaiv tus kheej los yog poob kas tus ces kuj yog looj nab zoo zoo na, looj nab zoo zoo ces yawg Vam Lis npheev nphoov thiab lauj, npheev nphoov ces thaum ntawd ces nkawd mus nrog niag Paj Nra ntawd pw ces kuj yog poob nyiaj na, tsis yog pw dawb os. Ces nkawd them nyiaj tag ces nkawd los mus tsev ces cab nyuj cab twm los mus tsev ces tau ob hnub xwb. Tau ob hnub xwb ua cas yawg Nom Pov txawm sim tuaj nroo rau yawg Vam Lis tias, Ua li cas, ua li cas es yuav kub ib ce thiab zoo nkaus khaus khaus tas zog li no na. Ces tsam no ces yawg Nom Pov xav zoj hais tias ntshe yawg Vam Lis mob thiab no. Ces yawg Vam Lis txawm tias, Tsis yog koj mob los es hnub ib wb los nram uas qhov peb niag nrad ib los nrog niag poj nrauj Paj Nra pw nrad, tsis yog koj tsis looj nab los ua li cas no na. Ces yawg Nom Pov txawm tias, Kuv xav hais tias ntshe tsis mob no thiab ncaim poj niam ntev tag npaum no txawm looj nab thiab yuav tsim nyog no na. Yuav tsim nyog los cas kuv thiaj tsis looj, ces zoo nkaus kub kub ib ce tas zog. Ces txawm hais li ntawd rau yawg Vam Lis ces yawg Vam Lis tias, Li ko mas tsis paub las na, tej zaum mob lawm. Es yog li no koj puas tau nrog niam ntxawm lawv pw li cas? Ces niag Nom Pov no mas tej zaum yog niag txiv ntxawm lawm na. Ces Nom Pov txawm hais tias, Koj niam ntxawm lawv mus pw teb tag lawm. Lawv mus pw teb tag lawm es wb cab nyuj cab twm los li no ces Hmoob tias Hmoob yuav tuaj saib nyuj saib twm no ces kuv tsis tau mus nram teb. Ces yawg Vam Lis txawm tias, Yog li no mas txhob pub niam ntxawm lawv paub na, txhob pub niam ntxawm lawv paub los pub los koj yuav tsum tib zoo hais es kom lawv nrhiav tshuaj fiv tshuaj rau koj, tsis txhob coj mus kis rau niam ntxawm lawm. Ces yawg Vam Lis txawm hais li no rau yawg Nom Pov. Ces tsam no yawg Nom Pov ces ntshe kuj yog ib tug neeg siab phem thiab na. Ces xav zoj rau hauv siab hais tias yog tias yus mob xwb ces ntshe qhia rau poj niam ces ntshe yuav tsis tau mus yuav nyuj yuav twm lawm thiab. Ntshe poj niam yuav cem heev, vim niam Nom Pov no mas kuj yog ib tug neeg nyaum nyaum tas zog. Ces yawg Vam Lis thiab yawg Nom Pov nkawd sib tham li ntawd ces yawg Vam Lis txawm hais rau yawg Nom Pov tias, Txiv Nom Pov na, ua li cas txhaum tsis txhaum mob tsis mob los mob lawm ces kav tsij mus ua tib zoo hais rau niam ntxawm lawv, es tsis txhob coj mus kis rau lawv, yus ib leeg mob xwb ces lawv cem cem tag ces lawv kuj yog nrhiav tshuaj rau yus. Ib tsam koj coj mus kis kiag rau niam ntxawm thiab ces thaum ntawd niam ntxawm mam li paub ces niam ntxawm chim chim heev tas zog no na. Ces txawm hais li ntawd rau niag txiv ntxawm Nom Pov los yog yawg Nom Pov ces yawg Nom Pov txawm tias, Ua li ntawd, tej zaum ntshe hmo no kuv yuav lawv qab mus rau nram teb, kuv yuav mus coj lawv pab niag tub los seb ho yog puas paub tshuaj thiab yog mus fiv tshuaj li cas rau kuv no na. Ces Nom Pov txawm hais li ntawd ces Nom Pov txawm tias, Koj nyob seb puas pom Hmoob tuaj saib nyuj li cas es ib pliag zoj no saib kuv mus nram teb li cas lawm na. Ces txawm hais li ntawd rau yawg Vam Lis ces yawg Vam Lis txawm tias, Aw. Ces yawg Nom Pov los ceev nrooj rau tim tsev ces yawg Nom Pov los zaum xav xav, ab, yuav mus muab kis kiag rau poj niam, es poj niam thiaj li tsis pom qab cem yus es mam li nrhiav tshuaj kho ob leeg los yog ua li cas lauj? Ib tsam nyob rau tom vaj tom tsev no, tej qav tej num pub qaib pub npua, ua liaj ua teb, ua mov tej los poj niam yeej ua tag nrho rau tej me tub me nyuam noj. Es poj niam twb tso yus mus khwv nyiaj khwv txiaj los xwb ua cas yus tsis txwm txiaj, tsam no yus txawm mus muaj mob li no thiab mas xyov ua li cas lauj? Ib tsam poj niam muab yus nrauj ces yuav poob tag nrho ib puas yam tsav rau poj niam no na. Ces Nom Pov txawm xav zoj li ntawd. Ces Nom Pov txawm tias mus nram teb seb ua li cas lauj. Ces Nom Pov txawm tuaj rau nram teb ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd los yog lawv pab niam tub kuj tsis los tsev no na. Kuj tsis los tsev ces nyob rau hmo ntawd ces yawg Nom Pov txawm nrog pog Nom Pov pw tag ces kuj yog tsis caiv ces kuj yog nrog pog Nom Pov pw ua niam txiv lawm thiab lauj. Tsam no ces ua niam txiv ces nyob rau tag kis ntawd ces kuj tsis paub thiab na, tshiab tshiab ntawd mas tsis tau paub thiab os. Ces tag kis ntawd ces yawg Nom Pov tib zoo ntxias yawg Nom Pov pab niam tub los mus tsev. Lub sij hawm ntawd mas lawv lub teb chaws los yog lub zos Av Dub ntawd mas tej qab vag tsis taug ces cov niag tshuaj uas kab twg nyuv ces ntau ntau npog luas xwb. Yuav hais tej me tub me nyuam ces ua tib zoo hais xwb, yog koj txawm cem li ub li no thiab ces ntshai ntshai tas zog ib tsam mus de los noj nawb. Ces nyob rau hnub ntawd ces yawg Nom Pov ntxias yawg Nom Pov pab niam tub coj los pem tsev pem zos no. Ces tsam no ces los txog pem zos no ces yawg Nom Pov kuj hais tib zoo rau pog Nom Pov los yog niam Nom Pov hais tias, Ob, mus ua luam ntev ntev thiab nqhis nqhis nqaij, es mus ntes koj ib niag maum qaib coj los tua peb noj los mas. Mob rau yam ntawd mas lawv yeej caiv nqaij qaib caiv ub caiv no, mob noj tsis tau no na, noj ces haj yam mob heev tuaj. Ces pog Nom Pov txawm mus ntes tau ib niag qaib coj los tua sawv daws noj, tua rau lawv pab niam tub thiab yawg Nom Pov lawv noj. Ces li cas noj tag hmo ntawd ces tsam no ces pog Nom Pov no ib ce kub kub tas zog na, kub kub tas zog ho cov txawv txawv tas zog. Ces nyob rau hmo ntawd tag kis ces yawg Nom Pov mam li los ua tib zoo hais rau niam Nom Pov hais tias, Ob, koj niam lauj, kuv tsis txwm txiaj, kuv mus ua luam ces kuv kis mob los rau koj lawm lauj no na. Ces pog Nom Pov no mas kuj yog ib tug neeg uas siab ceev ceev tas zog thiab. Ces tsam no ces pog Nom Pov mam li cem yawg Nom Pov tias, Ob, ntsej muag dev ntawm koj cas tsis txwm txiaj li. Koj twb kis mob lawm ua cas koj txawm coj los kis rau kuv thiab, cas lub siab yuav phem luaj li no na. Yog tias mob rau kuv lawm kuv kho tsis zoo hnub twg ces peb pab niam tub ces tuag tag nrho hnub ntawd xwb ho. Ces pog Nom Pov kuj yog chim chim ces quaj quaj rau yawg Nom Pov ces tsam no ces mob lawm tsis paub ua li cas na, tsis paub ua li cas li lawm. Ces yawg Nom Pov txawm hais rau pog Nom Pov tias, Txhob ntshai, txhob ntshai thiab txhob quaj, wb mam li mus nrhiav tshuaj fiv los yog mus nrhiav tshuaj rau wb no na. Ces pog Nom Pov kuj cem cem yawg Nom Pov tias, Yog niag ntsej muag rhuav plhu ntawm koj, es yuav ua li cas mus fiv lawv hais tias wb ib niam txiv no mob pim thiab mob qau no na, hais lo lus txaj muag ces txawm cem li ntawd. Ces nyob rau hnub ntawd ces niam Nom Pov kuj chim chim, nkawd kuj sib yws ua peb los li ntawd ces tag kis ntawd ces niam Nom Pov txawm khaws nkaus kawm khaws nkaus liag mus hla zaub nyuj coj los pub nyuj thiab pub cov niag twm uas yawg Nom Pov mus yuav los ntawd. Ces txawm ev kiag kawm mus rau nram teb zaub nyuj lawm. Ces tsam no mus tsis pom los lawm, thaj tsam li xya yim moos ntawd tsis pom los li. Ces lub niag teb chaws los yog lub niag zos ib yam hais kuj yog muaj muaj tshuaj li ntawd thiab ces yawg Nom Pov kuj yog ntshai ntshai tas zog ib tsam mus noj tshuaj tuag li cas. Ces yawg Nom Pov txawm lawv qab mus rau nram teb zaub nyuj no na. Lawv qab ces tsam no ces pog Nom Pov chim chim tas zog li lawm, pog Nom Pov txawm ev ib kawg niag zaub nyuj nrad los thiab ces tsam no ces yawg Nom Pov mus txog ntua nrad ces yawg Nom Pov paub tias chim heev li lawm. Ces tsam no ces ntshe yeej yuav muab yus nrauj los yog yuav ua li cas xwb. Ces yawg Nom Pov txawm muab pog Nom Pov mos deev ib teg nrad thiab lauj. Ces tsam no ces chim heev li lawm na, ces muab kawm niag zaub nyuj xyeeb hlo ces quaj khiav los pem zos no lauj, pem tsev no lauj. Ces los txog pem tsev no yuav mus hais rau kwv rau tij los txaj muag thiab. Yog ua li cas mus hais hais tias wb ib niam txiv es mob qau thiab mob pim no na, ces hais lo lus txaj muag li ntawd. Ces ub, xav li cas los txaj muag lauj tsam no. Ces tsam no nkawd cuab yim neej no mas nkawd kuj muaj ib tug tub hlob muaj hnub nyoog thaj tsam li 8 xyoo thiab, ho tus ntxhais yau ntawd ces muaj thaj tsam li 7 xyoo ntawd no na, ces loj sib luag zog li ntag. Ho tus ntxhais ntxawm uas tab tom mus tau kev nruj nrheev nruj nrheev ces muaj hnub nyoog thaj tsam li 2 xyoos ntau ntawd los yog 1 xyoos ntau ntawd ntag. Ces tsam no ces pog Nom Pov xav zoj ua li cas los chim, ces coj pab me nyuam no rov qab khiav mus nram teb lauj. Khiav mus nram teb es ntshe ua li cas los ntshe yuav xaus rau txoj kev tuag xwb. Es yog tias yus ib leeg tuag xwb es tseg tej me nyuam no nyob ces ntshe niag yawg Nom Pov tsis txwm txiaj lawm ces ntshe yuav txom nyem rau cov me nyuam. Ces niam Nom Pov txawm los hais rau niag tub hlob tias, Aib, es kawm ntawm koj peb rov qab mus nram teb os. Peb rov qab mus nram teb es saib koj txiv muag nyuj poob tag li cas koj txiv mam li lawv qab tuaj no na. Tab sis cov me nyuam twb tsis paub hais tias nkawd ib niam txiv ntawd muaj mob li ntawd rau nkawd lawm. Ces tsam no niag tub hlob ntawd rov qab ris kiag kawm ces lawv rov qab mus rau nram teb. Mus rau nram teb ces ncig tej nyuag tog tsev ntawd ces pog Nom Pov txawm cog tau ib koog niag kuab ib no na, cog tau ib koog niag kuab ib es cia tau ua tshuaj thiab tau khawb tuaj muag tom tab laj los yog tom nroog tom no. Ces mus txog rau nram teb ces niam Nom Pov txawm khaws nkaus rab niag hlau mus khawb koog niag kuab ib. Ces khawb ces coj los kuam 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 ces coj los tsoo tau ib tais lawm ntag. Ces muab dej coj los hliv tsau rau ces niag tub hlob txawm noog niam Nom Pov tias, Niam, koj muab cov niag kuab ib ko coj los tsau dab tsi li ko? Ces niam Nom Pov txawm tias, Me tub, muab coj los tsau ua tshuaj xwb. Ces me nyuam xya yim xyoo no mas yeej paub tab tsawv lawm na, yeej paub tab tsawv lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv pab niam tub txawm khiav tuaj nram teb li ntawd, ho yawg Nom Pov ev zaub nyuj los txog pem tsev ces tsis pom lawv pab niam tub lawm. Ces yawg Nom Pov txawm xav zoj hais tias ntshe mus rau qhov twg lawm los yog tuaj nram teb lawm ces ib chim zoj yawg Nom Pov mam li lawv qab tuaj no na. Ces ub, tsau thaj tsam li 10 tawm nas this mus rau 15 nas this ntawd ntag, ces thaum ntawd ces cov kua yeej dawb paug lawm xwb na. Cov kua yeej dawb paug lawm xwb ces tsam no ces nram teb los yeej muaj ib rab riam thiab os. Yeej muaj ib rab riam thiab ces tsam no ces muab diav coj los rau cov me nyuam ntawd haus. Ces tus tub hlob, ces tus tub hlob paub tab lawm ces tus tub hlob txawm tias, Ub niam, ua cas thiaj muab cov niag kuab ib ko rau peb haus? No ces tsam no niam Nom Pov khaws nkaus rab riam tias, Ub, tsam no ces nej leej twg yog tsis haus ces kuv muab tua pov tseg xwb ntag. Kuv muab tua pov tseg kom tuag kom tag li. No ces tsam no ces cov me nyuam kuj yog ntshai thiab no na, ces tus ntxhais muaj hnub nyoog thaj tsam li 7 xyoo ntawd ces kuj haus, tus tub los kuj haus thiab, tab sis mas tus tub ces loj zog ces paub tab ces haus tsawg me ntsis. Ces niam Nom Pov ntsia ntsia ces nkawd kuj haus li niam Nom Pov hais lawm thiab, ces haus haus ces niam Nom Pov muab ib rab diav coj los ce ib co peb nplooj diav rau tus me nyuam uas txawm mus tau kev nruj nrheev nruj nrheev ntawd haus thiab. Ces muab ce rau lawv haus tag ces tsam no ces niam Nom Pov yog tus niam ces niam Nom Pov mam li tsa lub tais na. Mam li tsa lub tais ces nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj yog sab sab tas zog ces niam Nom Pov thiab nrog rau tus me nyuam mus kev nruj nrheev thaj tsam li 2 xyoos ntau los yog 1 xyoos ntau ib yam kuv hais ntawd ces thiab tus ntxhais ces lawv kuj yog tuag nyob rau hnub ntawd na. Tuag nyob rau hnub ntawd ces ntshe tus tub ces paub tab ces haus tsawg me ntsis ces tus tub ces kuj yog tsis tau tuag. Ces yawg Nom Pov nyuaj siab heev lawm lauj, tsis pom yawg Nom Pov pab niam tub li. Ces nyob rau hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces yawg Nom Pov mam li tuaj rau nram teb no na. Ces li cas tuaj rau nram teb los yeej tsis pom paj taws ncho qhov twg tuaj li. Ces yawg Nom Pov txawm tuaj ceev nrooj los yog rho ruam sib nrha tuaj txog rau nram teb ua cas txawm pom lub nyuag kawm txawb hauv tsev ces mam li saib ces o, pab niam tub ces pw pawg lug cuag qav saum txaj xwb lauj tsam no. Tsam no ces mus diaj niag niam ces cov niag niam tub tuag niag niam thaum twg lauj, ho niag me nyuam ces txawm npuav rawv mis. Me nyuam muaj 1 xyoos ntau rau 2 xyoos no ces yog hlub hlub ces yeej tsis tau txiav mis na. Me nyuam txawm npuav rawv mis ces me nyuam thiab niam Nom Pov ces txhav tag lauj, ces diaj kiag ob tug me nyuam los niag ntxhais los txhav tag li lawm. Noj cov tshuaj ntawd ces ib ce yeej txhav tag li ntawd ces ua cas diaj niag tub ua cas ntsia niag tub npuas ncauj txawm tawm tawm tab sis mas txawm ua pa nruj nriaj nruj nriaj na. Ces tsam no ces yawg Nom Pov khiav ceev nrooj los rau pem zos ces lawv kuj yog ua teb tsis deb npaum li cas thiab, mus thaj tsam li 20 tawm nas this ntawd thiab xwb ces kuj mus txog teb lawm. Ces Nom Pov txawm khiav ceev nrooj los rau pem zos ces los raws kiag kwv raws tij los hais kiag yawg Vam Lis lawv ces lawv txawm tuaj ntag, lawv nqa ntaub nqa ub nqa no tuaj ces los txog pem zos ntawd ces kuj tias tsis tau lawm. Niam Nom Pov lawv xyov lawv ua li cas noj tshuaj los ua li cas lawv tuag tag nrho lawv pab niam tub li lawm. Ces hais los hais li ntawd rau kwv tij ces lawv kuj yog khiav tuaj ces tuaj txog ces ua cas tuag tag ib yam yawg Nom Pov hais lauj. Ces tam no ces tus tub hlob ntawd tsis tau tuag ces muab tus tub hlob kwv ua ntej los es nrhiav tsheb thauj tuaj mus rau sab tom Noom Hej ib yam kuv hais tom hauv mom Noom Hej ntawd ntag. Ces tam no muab tus tub tuaj lab rau tom hauv mom Noom Hej ces tam no ces niam Nom Pov lawv tuag tag lauj ces muab lawv kwv los. Muab kwv los ces muab niam Nom Pov ua dab ua qhua rau hauv yawg Nom Pov tsev ho muab tus me nyuam uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 1 xyoo ntau mus rau 2 xyoos ntawd ces cia li muab coj mus log, muab yam cov laus hais qhib qhov tsev es muab rho qhov tsev ntawd coj mus log ua twj ywm xwb. Ho tus ntxhais ces muab coj mus ua rau tom uas yawg Nom Pov ib tug kwv na, ua dab ua qhua rau tod ces tam no ces mam li muab tus tub hlob no coj los lab rau tom hoo mom Noom Hej ces lab lab ces zoo nkaus twb ciaj zog lawm. Twb ciaj zog lawm ces nyob rau hmo ntawd ces lawv txawm coj los sib npaj sib npaj pem no xwb ces lub sij hawm thaum ntawd mas xyoo 2000 los yog 1999 ntawd ces nyob rau tej lub sij hawm ces kuj txawm muaj xab phaj los yog lub teb chaws kuj txawm muaj tej xyoo ces txawm nyuab nyuab tas zog. Ces ntawm ua kev nce toj los yog ntawm lawv lub zos tuaj rau sab nraud, kev nce toj sab nraud ces txawm muaj ib lub qhov lawv pheej hu tias qhov luv no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuj muaj ib co uas thab ham tuaj zov nyob rau sab nraum ntu kev ntawd thiab vim ntu kev ntawd mas kuj yog ib ntu ib ncua deb tsawv uas tsis muaj zos na. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv kuj tuaj zov nyob rau sab nraud ces nyob rau sab nraud mas tsis muaj zos li ntawd ces lub sij hawm thaum ntawd los tsheb kuj khiav tsawg tsawg thiab ces ntu kev sab nraud mas txias txias siab tas zog. Yog li no nyob rau hmo ntawd ces sab nraum zos ces ntshe lawv txawm sib npaj sib npaj ces twb tsis tau tuaj mus ev nruas los kuj tsis paub thiab. Ces li cas lawv tuaj zov ces thaj tsam li 7 moos tawm yuav txog 8 moos ntawd ntag. Ces li cas txawm siv hnov ntaus nruas peb plaub zag nrov nrov puag nram uas ncauj ke lawv tuaj nrad muaj peb tsev kev nkhaus nrad ces lawv txawm sib tham tias ntshe tsam no lawv mam li tuaj ev nruas yom. Txawm sib tham li ntawd ces ua li cas nrov kiag peb plaub zag yuav tshwm lawv ntawd ces kuj yog ntsiag to yeej tsis hnov los ntaus hla lawv li lawm no na. Ces ntsiag to li lawm ces lawv tias yog ua li cas rau nrad lawm, es lawv caij tsheb cav los txog nrad tsheb puas lawm los ua li cas no na. Ua cas ntaus txog nrad xwb es tsis pom ntaus los pem no li lawm. Ces lawv txawm sib tham li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces lawv kuj yog sib npaj sib npaj ces li lawv mam li tuaj ev nruas. Ces li cas ntsiag rau nrad lawm ces twb yog thaj tsam li 9 moos ntawd ces li cas mam li pom ib lub tsheb cav tuaj dhau lawm. Tuaj dhau lawm ces ib pliag zoj ces mam li hnov ntaus nruas los ces mam li los ntaus dhau lawv mus lawm. Ces lawv kuj xav zoj tias lawv tej laus hais tias muaj xyw muaj xyw tiag tiag lauj yom. Ua li cas cov nyob tom tsev twb tsis tau mus ev nruas ua cas txawm siv muaj neeg ntaus nruas ua ntej los lawm, ces ntshe muaj xyw yam cov laus hais no na. Ces lawv txawm sib tham li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces muab tus tub hlob coj tuaj rau tom tsev hoo mom los yog tuaj lab rau tom hoo mom Noom Hej lawm. Ces ntshe niam Nom Pov tuaj coj tus tub hlob los kuj tsis paub na. Ces li cas tus tub hlob kuj yog rov qab ciaj rov qab tham tham lus rov qab qhia tau rau lawv hais tias nws niam ua li ntawd rau lawv. Ces rov qab taij taij mov noj ces lawv kuj yog pub pub mov rau noj. Ces thaj tsam li 12 moos ntawd ntag, ces twb rov qab los qhib qhib muag lawm ua cas tawm plaws mus rau 1 moos ntawd ces tus tub hlob ntawd rov qab nkees heev tas zog. Nkees heev heev ces ntshe niam Nom Pov tuaj coj no na, tuaj coj tus tub hlob ntawd mus thiab. Ces li cas lawv pab ntawd zov zov thaj tsam li 11 moos los yog 12 moos ntawd ntag, ua li cas txawm sim hnov ib lub suab khau nrov plij ploj plij ploj plij ploj tuaj mus ntag lauj. Yeej tsis nyem teeb li, maub dub xwb no na. Maub dub xwb ces tsam no ces lawv cov ntawd kuj xav zoj tias ib tsam yog neeg phem thiab. Ces kuj tsis nyem teeb li thiab ces plij ploj plij ploj plij ploj tuaj ncaj nkaus ntawm uas lawv hauv ntej ntag. Lub qhov ntawd mas nyob kiag ntawm ntug kev xwb ces tuaj ncaj nkaus ces tsam no ces ua cas tsis nyem teeb tsis kab teeb li. Ces lawv mam li thooj txhij kab kiag teeb seb yog tus dab tsi los yog neeg phem los yog ua cas no na. Yog neeg phem los yog ua cas. Ces lawv mam li kab kiag teeb ces tib tug poj niam plaub ntxhov poog ho hnav tib lub zam Hmoob lauj, ho mus kev ces plij plij ploj ploj li ntag. Ces lawv tias koj mus dab tsi os no los yeej tsis teb li, rho ruam sib nrha mus xwb no na. Ces ua cas mus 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 ploj rau nram uas ntu kev nkhaus lawm. Ces ntshe niam Nom Pov no mus coj niam Nom Pov tus tub hlob ces Ua cas thaj tsam li 30 nas this ntawd ntag, ces txawm sim hnov kiag tsheb hu mom quaj lib leb lib leb thauj kiag tus tub ntawd los mus ces lawv yeej paub tias coj ib tug tuaj mus rau tom hu mom lawm ces ntshe tsis zoo lawm. Ces lawv txawm xav zoj tias ua cas thiaj pom ib tug poj niam txawv txawv li ntawd, tsis yog niag Nom Pov los ua cas no na. Ces lawv pab niag zov kev ntawd lawv txawm hais li ntawd. Ces li cas thauj kiag dhau los mus thaj tsam li uas 10 tawm nas this ntawd ntag, ua li cas txawm sim rov qab hnov ib lub suab uas nyiav nkoov zim puag nram ncauj ke nram tuaj lawm thiab no na. Ces tsam no lawv xav zoj rau hauv siab tias ua cas hmo no yuav muaj tej xwm txheej txawv txav no heev luaj li, ib tsam lub suab nrad es rov qab yog tus poj niam qub ne no na. Ces lawv txawm xav zoj li ntawd ces txawm sawv daws txawm ntshai tsawv lawm thiab. Ces tsam no tsis tau luag li lawm ces txawm tias yog li no ces rauv taws na, rauv taws, rauv taws es seb lub suab nyiav nyiav nrad seb neeg los yog dab tsi. Ces lawv txawm rauv taws ces cub nyuag taws liab pluj pliv muaj peb plaub yam nyuag cav taws nyob rau ntawd thiab ces lawv txawm muab ntsaub ntsaub ces kuj yog cig liab pluj pliv ces tsam no ces nyiav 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 ces ua cas yuav luag tshwm ntawm lawv ntawd ces ib tsev nyuag kev nkhaus ces kuj yog ntsiag ntawd lawm no na. Ces li cas tib pliag zoj xwb ua cas txawm sim hnov nyiav nyiav puag pem uas ncauj ke yuav mus rau tom lawv zos tod lawm thiab. Ces tsam no pab thab ham uas zov kev ntawd ces lawv kuj hais tias ua li cas twb tsis pom hla ntawm peb no li cas txawm sim nyiav puag pem ncauj ke pem lawm thiab. Nyiav nkoov zim ho nyiav cem nyiav cem ces lawv yeej mloog tsis tau li lauj. Nyiav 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 ploj rau sab nraum zos sab nraud lawm. Ces tsam no ces lawv mam li tsis yog niam Nom Pov xwb lauj, ntshe tsam yog niam Nom Pov. Niam Nom Pov koj saib tuaj dhau lawm tib pliag zoj xwb ces lub tsheb hu mom txawm sim thauj uas niag tub los lawm ne, ib tsam yog niam Nom Pov xwb no na. Ces lawv txawm sib tham zom zaws li ntawd ces kuj yog ntshai ntshai tas zog nyob rau hmo ntawd thiab. Ces tsam no tom tsev los pam ob niag thiab ces txawm thauj kiag niag tub hlob no mus txog ces tsis muaj chaw pam li thiab lauj. Ces lawv cov laus txawm los sib tham sib sab laj. Ces sib sab laj rau yawg Vam Lis ces yawg Vam Lis tias ua li cas kav liam los mas, coj tus tub hlob no coj mus pam rau tom kuv tsev no na. Ces muab tus tub hlob no coj mus pam ua dab ua qhua rau tom yawg Vam Lis tsev. Ces ob tug me nyuam no ces lawv kuj ua dab ua qhua tau ib nyuag hnub xwb ces coj mus pov tseg, vim tuag peb leeg thiab ces khiav tod khiav tod thiab ces nyuaj nyuaj thiab ces muab ob tug me nyuam no lub cev coj mus pov tseg ua ntej. Es mam li muab niam Nom Pov no muaj neej muaj tsav ces muab niam Nom Pov ua dab ua qhua tau peb hnub ntag. Ces tsis paub hais lauj, nyob rau hmo uas lawv thauj tus tub no los txog ntawd ces tsis paub hais lauj, aub ces tom tsau zis ho tsis paub hais tom sib phua dev rau ub rau no xwb ntag. Ces cov neeg hauv zos los lawv yeej ntshai tas zog li thiab. Ces ua li cas lub suab uas lawv hnov sab nraum no ua li cas lawv nyuam qhuav thauj tus tub los txog ntua xwb, muab nqis tsheb li ntawd xwb ua cas txawm sim hnov nyiav nkoov zim sab tim roob tim tuaj thiab ntag. Ces lawv kuj xav zoj tias twb tsis tau hu rau niam tais dab laug lawv, tsis yog niam tais dab laug lawv tuaj lawm los ua li cas thiab lauj no na. Ces lawv txawm xav zoj li ntawd ua cas nyiav nyiav tuaj ploj tim roob tid lawm thiab kuj tsis tshwm ntawm zos thiab no na. Ces tsam no ces ua yam hais muab ob tug me nyuam ua dab ua qhua tau ib nyuag hnub coj mus pov tseg. Ces mus hu neej hu tsav hu niam tais tuaj txog ces lawv kuj yog ua nyuaj nyuaj tas zog li na. Lawv ua nyuaj nyuaj tas zog li ces lawv kuj yog sib tham sib tham ces tsam no niag noj tshuaj thiab xwb ces kuj yog lwj lwj tas zog, tawv tis ncauj tej ces yeej ntsuab xiab lauj, ho aub ces yeej tom txhua txhua hmo li ntag. Yeej tom txhua txhua hmo li. Ces cov neeg kuj yog ntshai ntshai tas zog li na. Ntshai ntshai tas zog, tus no xwm txheej li cas los kuj muaj, tus no qhoob me nyuam li cas los kuj muaj, ntxias me nyuam li cas los kuj muaj, ho pom li ub li no los kuj muaj na. Ces cov neeg nruab zej nruab zog ces kuj yog ntshai ntshai tas zog. Ces niam tais thiab dab laug lawv los kuj ua nyuaj nyuaj tas zog li thiab, ces muab pog Nom Pov los yog niam Nom Pov lub cev ua dab qhua tau peb hnub, ces lawv kuj sib tham sib tham, ua nyuaj los yus tus neeg tuag dai ncuv lawm, tham ntev hnub los ntshe yuav lwj lawm xwb. Ces sib tham sib tham ces kuj sib tham dhau, lub rooj kuj yog dhau, ces lawv kuj yog muab niam Nom Pov lub cev ua dab qhua yuav coj mus pov tseg, ces hnub thib peb ntawd ces lwj lwj tas zog li lawm. Txiv qeej txiv nruas ces yeej txav tsis tau ze, txiv cuab tsav ces yeej txav tsis tau ze li lawm ntag. Vim niag noj tshuaj xwb ces ntshe lwj sai sai, tshuaj thawm ib ce tag ces lwj sai sai tas zog. Ces txiv cuab tsav los mus ntawg tsiaj mus ntawg mov tej ntawg tshais tej los kuj txav tsis tau ze, tsw tsw lwj tas zog. Txav ze ces yeej tshoom pis plaws los yog yeej xuas ntaub coj los npog qhov ntswg tej txiv qeej ces yeej tuaj deb deb nram qhov rooj no, tshuab qeej lam yom yom rau lawm xwb no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv muab niam Nom Pov no lub cev coj mus log tag, ces tsis paub hais lauj, ntshe chim chim ces ntshe yeej los txhua txhua hmo li los ua li cas, ces aub ces yeej tom txhua txhua hmo li lauj. Aub ces yeej tom tsauj zis txhua txhua hmo li ntag. Ho cov neeg hauv zos ces kuj yog ntshai ntshai tas zog li thiab. Tus uas tuaj nrog yawg Nom Pov zov tsev los kuj tuaj, ho tus tsis tuaj los kuj muaj no na. Niam tais thiab dab laug lawv ces lawv chim chim ces twb tsis tau log niam Nom Pov ces lawv kuj khiav lawv mus lawv tsev tag lawm thiab. Ces cov kwv tij tuaj nrog yawg Nom Pov zov tsev tau ob peb nyuag hnub xwb ces tsam no ces txij ntua uas thaum yawg Nom Pov niam Nom Pov lawv tuag tas li ntawd ces yawg Nom Pov lub neej kuj yog liam sim tag. Ces muab qhov rooj kaw cia ces mus ua loj leeb rau ub rau no, ces muab tej tsiaj tej txhu tej muag mus kho qau li ub li no, muab vaj tsev muag noj muag haus tag, ces lub neej kuj yog liam tag txom txom nyem. Ces ua tom qab no mam li hnov hais tias lawv cav xam nyob rau sab Nab Thuais nrad, ces cov kwv tij nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mam li khiav ob peb yig thiab. Ces lawv kuj khiav mus nyob rau sab Nab Thuais, ces niaj hnub tam sim no ces yawg Nom Pov lub neej kuj yog txom txom nyem. Yuav tau ib tug niam yau los nrog yawg Nom Pov ua neej los lub neej kuj yog txom txom nyem thiab. Nyob rau nrad ces lub sij hawm twg uas lawv yuav mab daj ces tau mus txiav mab daj coj los muag thiaj tau nyiaj xwb. Ces nyob li zaj xwm txheej ntawm no ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij no xwb es vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus, es tej lo twg thiab tej ntu twg ho tsis lom zem tsis haum nej siab los thov nej ho zam txim no ntau rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm caij nyoog tshiab tom ntej no ntxiv. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej txawm qee los koom kuv nyob rau hnub no thiab.